Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Day tinaliknaw at anong ti karayan. Ti saksi ti panagayat ko kan ka, Nancy. Kasta akmat kan ka, Greg. Awan to ti makalapad iti ayan ayat na. Napudno akmat kan ka. Sapay ko ma. Tag na nayon anapudno tay ti tunggal maysa. No siyak, masiguradong anapudno akan ka, Greg. Ure siya. Awan to ti makarakrak iti panagayat ko kan ka. Sapay ko ma, tapudno ti karing-karita, Greg. Isa patak iti batog ko langit. Sika lang ti babae iti biyag ko. Kasta akmat kan ka. Sika laang matilalaki iti biyag ko. Agsin na patata. Ket daytoy akarayan ti saksi iti panagayan ayat ta. Ay na, imbagta na danon kayo dito nga agasawa. Nay, apay ka day kabagis. Naggapuam, takaslan na banog ka. Naggapo ak iji karayan. Nakitak ti anak yo, kanday di agreg. Ay, kababae, no makita ti sabali at hauter aramidon da. Anya ka liter aramidon da ako nam. Agsinsin na labay dakit din iji karayan. Idi kwan, jak amount tinapananda. No makita dagiti tattao, adalakit ti rumswa at chismes. Kahit ayan nagiti dwa ipag. Pinagawin mo kumandi ka anak ama, hindi nakita mi na. Wen nga rod Jak nga rod amuno sa dinon tinapananda. Nagpukaw damot iji kasupukan. Sinalbag, mangibabain. Makasangpet to lang na dyan, Nancy. May mayat no pagasawaan tayo idan. Saan ka takas din agsinsinarak na iti igid ti karayan? May mayat to, no inakagtrabaho. Tapno may sagana itinasaya at amasakbayan ti bangunan ta a pamilya. Sa dino ti pagtrabawan. Ijay ko ma-abroad. Awan ngamin aasinsuan dito'y away a pagnanaidan tayo. Saan kan to nga tamang lipat no makadanon ka ija abron? Iti ka man. Saan ka malipatan? Agbati aklatan dito'y away. Aginanos tapay lang tapno sumaya at ti masakbayan tayo. Kanayon kan to nga rod nga umawag, ha? Wen, ikarik. Kanayon tanto nga ag-video call. Agawid ta nga roden. Sa dinong tinapnapanam, napan ka nagipagsuksupok iti lalaki. Tatang, anya anak ipagsupsupok. Napan kami lang nagpasyar ka ni Greg ija igid ti karayan. Nagalasakitan ti babae ako muyog iti lalaki ang mapanidya karayan. Awan dakas ngay naramid mi, tatang. Adala ang nagsaritaan mi, may papan iti masakbayan mi. Awanan ti adu arason. Ibagam iti dayjay ang lalaki. Ta umulinan dito balay. Tanong saan magret ko titengad na. Kaya't ni Greg nga isaganaan tinasayat ang masakbayan ti bangunan mi a pamilya, tatang. Basta ibagam adumanon dan. Tanong saan pagbabaw yan na ti aramidak iti dayjay a pamilya. Abagam, taw may da dito balay akadwana na iti dadakal na. Tatang. Agunay ka na. No di mo kayo tasika ti pagdasalan ti pungtot ka. Apay nga agpungtot ka laadagos. Kunamat ti anak mo nga awan ti dakas ngay naramid da. Ubing pay ti anak ta, tapno makiasawan. May sakamad. Kasanunod na nakakita ka dakwaday tinapandasimsimpukan. Ad-ad da ka di apat tiyem ti sabali a tao, ngam ti anak mo. Di nakisuro, tamok tar aramidag. Ubing ko nam kanipay. Kat amunan ti magsinarak kan magsinupok. Ad dala siguro nagsaritaan damet Saan ka man na konsentidor? Tsak kayat ti maibabain. Isa pagkalaysaanan ida tapno aman rumswa sa uti tao. Lakay, para kanyak, ubing pay ang makiasawa ti anak ta. Dahil ko nakakaon, saanan nga ubing.
ta makisinsinara ka. Just kikit day, saan ka man na kontrabida? Hello, Nancy. Nakawag ka, mat? Agpungpungtot ni tatang. Umay kayo kano umulin. Ah, apay. Anyat makagapo ang nagpungtot. Ada na kay danon ka ni tatang. Anapan ta kano ije kasupukan. Anya? Asino ti salawasaw anang ibaga iti kasta ka ni tatang mo? Diyak manam mo. Kunana ano di kayo kano umay katsyak ti pagdasalan ti pungtot na. Sige nga ron, tayo baga kada tatang amapan kami dita. Urayan da kami na. Ita ka din tiyo umayo. Wen, tama nga no pagdasalan da ka iti pungtot na ako na. Anya ti ginagara dagiti pamilya, kan kabagyan da Greg iti balayo, sis. Tinulag dan ti kalay sami, sis. Kalaysa ko na? Saan ka di nga imbagam idi ama bayag pa iti panagkalay sayo? Diyak man amo. No asino tinangibaga ka ni tatang anapan kami kano ije supok ka ni Greg. Iso nga impapilit na nga agkalay sa kami kanon. Imbes nga awan pa'y plano yung kalaysa. May sakan to nga abay ha. Mapadasak maten ti agabay. Iti pa'y kalaysa ti best friend ko. Imbagta na sabat kayo, nana. Madamag ko man. Mamati kayo kadi iti naidanon kada kayo may papan kada Nancy kan Greg. Amok ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Amumatan dito'y away tayo. No adda maiwaras at chismes, kat isulaang ti sarsaritaan da. Agkalaysada kat nga rod adi na oras. Ano siya kumati masurot? Saan kumapahay? Taubing dapay mat. Oray ni Nancy, nana. Kunana ano mabalin, kat itantanda pa'y kumati kalaysada. Naturay ngamin ni tatam nga ador. Ipapilit na ti kayat na. Ay, di na kano kayat ti maibabain. Kapilitan nga rod nga agkalaysada. Taday ta ti kayat ni Tata Ador, nana. Tinulag yung matgayam ti kalay sa Nancy. Apay adidak pa inayaban idi nagsasarita kayo kabagis. Isudamot alalaki ti ad-adda ang nagsasarita, kabagis. Inayaban da kumamot ata nagdengegak mat. Sana bale. Tano agkalay sada, adda kan tumot. Nasaya at mat nagkalay sa adan. Tapno di da kat agsinsinara ki karayan. Adumot kit di ti mapmapan, di taigid ti karayan. Taasinag tayo kat ngarod iti karayan. Huwan mat kit di ah. Mayat ngamin ka, ti agyan iti sirok ti kaykayo, iti igid ti karayan. Mabalin ka di, kabayatan ti panangan dagiti tattao. Kat intaman ag picture ija igit ti karayan nga ayuyang ta naka-wedding gown na. Wen na, tapno da remembrance ta. Ijay karayan ti saksi ti ayan ayat na. Napintas to lakit di akitaan ti ladawan ta. Inta nga roden, tapno makasublita adagos. Sinyasak ti may sakadagiti kasinsin ko. Tao may nataalaan iti ladawan. Wan, tapno ada iprint ko aladawan ta. Ala, magnaka nga roden. Tay gamak ti gayadan ti gawon mo. Napanan nga tandag iti nobyo kan nobya. Awan damot dag. Mambiit dalaang kano, nana. Mapandalaang agpicture ija igid ti karayan. Ikan tayo ida iti privacy. Sapay nagado a tao dito eh. Pimanaw dakit din. Agsublida matlaang adagos, nana. Ay, unay ka, ti panangayat da mapan iti igit ti karayanan na ya. O, kitaan nyo. Aday tadan ni, Ay. Sumungad dan. Mabiit da kunakmat ngamin, nana. Napandala nagpicture. Nancy, naragsak ka kadimit lang. Basta da kay ti sibay ko. Naragsaka, Greg. Kaya't ka nga ikan iti naranyag amasakbayan. Patuluyak to ti mapan iti abroad. Saan ka di may mayat no dito'y talangan away? Agbiag taon na ulimag ka naragsak dito'y away. Iti panagyan ko iti apagbiit iti syudad. Mayat ti biag ijay.
Kaya't ko maadaan tayo iti dakkel a balay kadagiti agbalintungan nakta. No day tati ko nam. Agano sak nga aguray dito'y away. Agsakripisyo ta para iti pamilya ta. Kaya't kung iparik na kada kayo, ken iti anak ta, tikas labiyag iti syudad. Nabiit kayo pailangan nagkalaysa? Yang pinalubusam ti asawam nga agapro? Idi pa'y nga rapaap na ti makapan ija abron. Tadagayam na nga imo na ijay. Diya imbagam idi akatrabahuan na ijay syudad. Wen. Ada ka no agur-uray at trabaho na ijay. Ay, bumaknang kayo nga rod no kastaa. Di tay pailaan mo Saan nga amo no mayat ti matumpungan na at trabaho ijay. Kat idaw dawat tayo, amayat to kuma. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Kanayon matkit di nga umawag Ag video call kami no awan trabaho na. Kat, anya ka no ti trabaho na ijay. Tumultulong ka no iti kusina iti dakkala restaurant. Pinoy ka no matibos na ijay. No nalaing, ada posibilidad na nga agbalintumot as chef iti kusina. Madlaw ko, kat nalaka ka makasuro kadagiti luto iti kusina. Pagismak ngamin ti agluto, boss. Ada plano ka mangibangon iti negosyo kaya pagilian tayo. Sika ti may sa kadagiti alaek ang mangimanihari jay. Pakaidayawak no agtalak kayo kanyak, boss. Ti kinagaget, ken kinasingpat, ti pangibasarak, iti pagbalinak akatalak ko. Uray di adal, no saan ang mapagtalkan. Saan ko atalkan? Jack sayangan day ta panagtalakyo, boss. Agsursuro ka na laing. Tano matuloy, si kanto, ti katalak ko ijay. Madlaw ko, kag kanayon mo nga asit gan ni Greg ije restaurant. Dakas ka di, Papa. Italaang amakarik na ak iti kastoy. Ubing unay, maidiligkan ka. Anya ko ma, Papa. Awan dakas na. Ado di ta tinaadaan iti relasyon, nga uray adayo tinagbaetan ti edad na. Nga madansamat asawa na. Adamot ijay pinas ni asawa na, Papa. Di ka agar-aramid iti saan nga umno. Uray adda asawa na nga. Saan kumit at hagikuan, Papa? Kaya't mo asawan, buludem. Saan na mabalin? Madlaw ko, asaan moten akan ayon nga umawag ti asawam? Adala siguro pa ka kumikuman na, nanang. Apay, sabali ti trabaho na idikan ita, ay isumot la siguro. Umawag tumatla siguro. Ang mga nuliklikan na ti aggastos. Tako na nga agurnong para iti masakbayan ti bangunan mi a pamilya. Ay kat nasaya at nukasta. Ay nungay ada sabali apakakumikuman na. Ha? Anya ti kayat ti asawan. Lipata mo ti imbaga ka anak ko. Ay, mas daawak laeng. Taapay aman manon nga umawag ti asawam. Isardeng maramidam tamangantan, Greg. Sige, ma'am. Umuna ka namangan. Saan ang mabalin? Umay kakit din tamangantan. Kababayan ka dagiti daddo mga trabahador. No makisango akin ka, ma'am. Apay ko maakababain. Kat siyang ti mangibagbaga. No di ka umay mangan. Jakmat nga rod mangan. Sige man langin, ma'am. Kaduaan kayo namangan. Di na ko man awagan iti, ma'am. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Anya, ibagadan to na nga awan respeto. Da kayo ti boss. Ken inauna kayo nga adayong ngam siya. Awagan kayo kit din iti naga nyo, imbis na ma'am. Uray inauna kasaan met amadlaw abakbak hetak. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam,
Di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Greg kan Nancy. Gapo ta inyaramidan ida ni Sonia iti istorya. Pinagasawa ida, ti ama ni Nancy. Gapo ta kayat ni Greg nga ikan iti nasaya at amasakbayan, ti bangunan da pamilya. Nag-abroad nga rod daytoy. Kat may sa Pinoy a negosyante, tinagbalin abos na iti abroad. At da anak ti boss na, nga gusto unay kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Ibagadan tupay nga awan respeto. Sikat ti boss. Ken inauna kayo nga dayong siya. Awagan kay kit din itinagan nyo, imbis amam. Uray inauna at tasaan met amadlaw abakbaketa. Kaya't ko nga awagan nak itinagan ko, saan kat amam. Pangasiyo ko mamam. Jacket nga dama ibaga ti katrabahwak. Ken amang anumangag ni sir. Okay, tapno di mo mat ko na. No adda dumdumngag, mabalin nga awagan nak iti mam. Ngam no dudwa talaang, awagan nak iti kora. Padasag ma'am. Saan mo ang padasan? Aramidam, taday tati kayat ko. Pakaragsa ka, no awagan nak itinagan ko. Adda ka dito sirok ti kayo, iti igit ti karayan, sis. Mailiw ako ni ti asawa. Apay nga taman manon nga umawag. Awan ka di imbagana. Sakbay aman manon nga umawag. Timat kit di imbaga na. Nangina ka ti bayad no umawag. Kayat na ka ti agimpan. Oh, matlagayam. Awan nga rot pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan apa nagduha-duha? Iliw-liwag mo day nga iliw. Amumot nga awan ti agas ang magata nga pangikat iti iliw. Hadakan ka amang iliw-liwag. Adda kang maliyo. Apay a pinalubusan nyo ni Greg anapan iti abroad kat nabibiit da pa'y kaninansi. Kayat na nga isaganaan itinasaya at ang masakbayan ti pamilyana. Apay ko maaparitak, kabagis. Iwag ano din na isukat ni Nancy iti sabali a babae. Saan mat siguro? Imbaga na mat atarigagayan na tinasaya at ang masakbayan ti pamilyana. Makita, no pumudno as sumaya at mutlaang ti masakbayan da. Ngam no isukat na ni Nancy, naspak ti raya-raya kunada. No di mo imbaga, anakitam ida anapan iti kasupukan. Adayo ko maapinilit ni Ador ida a pinagkalaysa. Ni, agpay sumot ang nakita kida. Adaken ka amang sungbat, nupod no wenno saan ti ibagbagam kabagis. Ti imbaga ni Nancy, kat awan madi nga inaramid da. Kamalisamot ti panang dagdag mo kada Nancy kan Greg ang nagkalaysa. Apay ko makamali. Reputasyon ti pamilya tayo tinapatay. Ngamadlaw ko analiday ni Nancy. Gapu iti panagin na dayuda nga agasawa. Saan ko mat ngayon baga, amapan ija abroad ti lokaw. Arapaap na ti agabrod. Sada agkalay sa kuma no sumangpet. Di mo man ikalintigan nida. Hostolay, tinaramid ka. Di mo ka di amutay kunada. At ti mangibilang nga isukat masirib. Ad-adda nga adu ti aramid na asungani. Di ka man na bakbakatan. Anya sungani nga ibagbagamay.
Ulitek nga ibagakan ka. Saan mo asulisugan ni Greg? Adaan iti asawa diya tao. Saan kayo kumaatubang iti pagragsakak, Papa? Diyo kadi kayat kagragsakak man? Pagaragsakam ka di, timang perdi iti pamilya ti akin pamilya. Papa, itala ang amakariknaak iti kastoy. Di na kumamit paritan. Awan serbi ti biyag kanyak numapukaw ko ni Greg. Musika ti adda asawa na. Kadagawan ti sabali ti asawa. Anyamot nga ti marignam. Kasano ko mga amok kat awan mat nga rod asawa. Hello, Greg. Apay aman mano ka matan nga umawag. Pasensya ka na. Saan ka di nga imbaga anangina ti load dito yan mi? Kaya't ko ti agimpad. Ipauit ko kan katoy na ornong ko. Tamang ipatakder ka iti balay ta. Mailiwak nga mi numabayag adi ka umawag. Mailiwag man. Angam aganos ta pa'y basit. Isursuro nung ngamin ti may sa ataltal kan ni boss. Isursuro? Saan mo ka di pa'y nga mo ti trabahom dita? Isursuro na no kasano ti mangimanihar iti restaurant. Mangibangon kano iti restaurant dita Pinas. Ket siyak kano ti mangimanihar. Kasta ka di? Iso aman mano ka nga umawag? Wen. Sige. Adapay kano aramidin mi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asino di inawagam? Naragsak kayo mat ang nagsarsarita. Ti pamilya ka na panawak ni Pinas. Imbaga nga ipawit ko tinaurnong ko. Kaya't mo ka di anayunak ti ipawit mo? Ti ibawas tayon to iti sweldo? Mabalin, ma'am? Kasapulan ti pamilya ti kwarta. Mabalin basta sika. Amin nga ibagam kanya, aramitak. Kasta ti kinapatag mo kanya. Thank you, ma'am. Ibawas yung tulatan iti sweldo. Areglado, basta sika. Kasla loan mo kanya, salary deduction. Sikapay lang ti makamu iti negosyo, iha. Tamapanak pa, ijay Pinas. Papanay nyo ijay Pinas, Papa? Inakitaan ti maipatakder ijay a restaurant. Mabayag kayo kadi ijay? Depende. No adda-adda gusti bidder a kontraktor. Dayta ka di ti ibagbagam ani Greg to ti talkam ijay, Papa? Kasta nga rod. Makita kat mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang supervise kadagiti pada na trabahador. Mabalinak tumat amapan ijay, Papa. Anya, asino nga iti mang kita iti restaurant nga iman manihar mo ditoy. Agrum-grumbot kamay. Papanam, Inakirwar ti impawit ni Greg a kwarta, tatang. pinawitan na ka? Saan ka di nabayaga saan na nagpawit? Inurnong na tapagpatakder mi kano iti balay, tatang. Kaano kaya ang agpatak na rin ti balay? Iti kabiitan kano a panawan. Mangkita kayon iti kadwayo at trabahador a mga ramid. Imbaga na kaday no kasano kadakkel ti maaramid? Wen, tatang. Imbaga na ada kayo kano ti makaamo. Tanalaing kayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wala. Tay sukat nga ron ti trabaho. Imbag ta na sabat ka kabagis. Nakitak mo ta rin mo ordinanse. Napanan na ka de. Mapanan sa kanu irwar ti impaw iti asawa na akwarta. Anya, kwarta. Ay, mabalin ka dito umay to umutang kabagis. Saan ko amay nakaman iti kwarta danansi kabagis. Iso ti kasarita maipapan iti dayta. Mabayag pa nga ta ile. Saan ko nga ammo? Nalabit no adagatangan na. Ay, umayak tuman nga rod sakbay ti pangal daw. Ta umayak makipangal daw. Makitsindamot siguro ni Nancy. Sige latta. Umay kanto latta kabagis. Kaduan nak man ngagpasyar, Greg. Awan ngamin kaduang.
Kasanong ti trabaho iti restaurant, ma'am? Adda nang italkak. Di mo pagdanagan ti trabaho dito eh. Kababain, ma'am. Apay ko makababain. Kitsyak mat abos ti mangibagbaga. Ala, ingkakit di agpulisan, takaduan na kagpasyar. Inta pa'y ag-shopping. Anya, sigurado asyak to amin ti pagbitbitan. Nag-shopping ka. Ingka pa'y agpulis. Naka-uniform ka ngamin iti uniform ti trabahador iti restaurant. Sana mabalin na kastoy kon, ma'am? Saan ang mabalin? Ala, ingkakit din agpulis, taurayin ka. Nasayata dakan basang. Ada ka di bagayo, auntie? Ay, pautangan nakman kit di kwartam. Ta pagpatarimaan ko iti kusina mi. Agtad-tad ngamin no agtudo. Kasanungay nga ipautang ko kan ka. Kat bilin ni Greg agumatangak iti materyales para iti balay, auntie. Agpaaramid ka iti balayo kunam. Wen, auntie, kaduanak ni tatang agumatang iti materyales inton bigat. Imbag ni tatang, tamo na ti i-order na ang masapsapol para iti panagbalay mi. Kunak no adda mautang ko ken ka. Taing kakit nga rod inruar timpaw it ni Greg. Pasensya na, auntie. Pagbalay mi matimpaw it na. Da kayong mati masabat ko, nana. Nakamisuot kayo mat. Napanak man ita balay da kabagis. Umutang ako maiti kwarta ni Nancy. Ngam saan mo't nagpautang. Anda siguro pangaramatan na iti kwartada, ah. Imut kit di Italaang nga umutang ak ng pinaay nakpay. Nasauna ngamin kanya nga da plano ni Greg nga agpatakdar iti balayda, nana. Iso. Nagkidawak laang mo numayat da. No madida, anya nga rod nga iti maramida. Alang nga rod, mapanak man mo't ita balayda, nana. Agpaaramid ka mat gaya man iti balayo. Wen, imbag ti balay. Tapno saan ko ang magastos timpaw it ni Greg. Umut-utang mat kan kanina nason niya iti kwarta. Ada pangaramatak itimpaw it ni Greg. Saan anong ba nga ipautang ko? Kasano nga taday tatadi na mo't maawatan. Nakamisuot anasabat ko itay. Diyak man amoy ti dedya nga ikit ko. Saan ang makaaw-awat? Alangan nga ipautang ko. Apag patarimaan na iti kusina na. Kat aramatak mat nga ron. Adayo ka diti papananta. Tanaglugan ta pa iti train, ma'am? Mapan ka ipasyar iti napintas aparke dito'y Taiwan. Diyak pa napnapan iti daduma aparke dito'y Taiwan, ma'am. Iso nga rod ang mapan ka ipasyar. Ti kayat ko apapanan. Kit ijay Taruco National Park. Anyat pangayatan nyo ijay, ma'am? Dinakawagan iti ma'am dito'y. Tawan tamad ijay restaurant. Ang mga numaigalis ti dilak kat maawagan kayo tinagan nyo. Noadda tayo ijay restaurant, ma'am. Maan ano ko ma? Kaawatan nga agayam ta, nukas ta. Unay kadagitan ang marble adalan. Nagngangatong akikid adalan. O agan nagkat, nagalis talaga. Sa balimot nga mintikit kita Ang mga numatinag ka. Narwama ko ni away, ma'am. Nairwama ka magmag na iti akikid adalan. Ngam adayo tikit kita Ang mga no agkibaltang tasangkam kat matinag ka. Anya katamatinagan, ma'am. Alak man ti cellphone ko. Tapikturak dagiti napipintas abuya. Tinangato arangkis. Ken ti marble. Dita ka pa lang, ma'am. Oops. Apen. Agkuti mo ti daga. Ay, sus. Aging ginatsamad. Ha? Umay ka dito'y nakumpad ta iti kayo. May galisak! Ah! Malmalpas mo't gaya man ti balayo, sis. Di pa'y nalpas. Ngam na ibusan ti kwartak. Nanginamat gayam ti maaramat a pagbalay. Kasta ka di? Saan lang materyales ti paggastusan. Pati pagtangdan kadagiti agaramid kan aminan. Sa bagay, nangina titangdan ti agpaaramid iti balay. Dahil tatidak kala naggastusak. Naibusan amin nga impawit ni Greg. Saan pa'y anapalitadaan ti unag kanruar.
Greg! Diyos ko! Natinag ni Greg iti naon nagadaras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ti Marval iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo alawas ang napauluhan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti kadda ni Greg iti abroad. Agur-urnong iti kwarta isu aman mano nga umawag kan ni Nancy. Kat idi nakaurnong impaw itna kan ni Nancy. Kat nagpaaramid mat ni Nancy iti balayda. Saan pa'y analpas ti balay. Ngam naibusan ti kwartang impawit ni Greg. Iti sabali a bangir, inawis ni Cora ni Greg tapno agpasyar iti parke. Idi addada iti akikidadanan iti tapaw dagiti rangkis a Marval. Nagginginad, kat natinag ni Greg iti deraas. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauwan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Greg! Diyos ko! Natinag ni Greg iti daras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ang Marval iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Hello, Iha. Kumusta mo ti restaurant dita? Anak, dito'y Taruco National Park, Papa. Natinag ni Greg iti deras, dito'y igit ti kalsada. Anya? Apay anapan kayo dita? Kad na nga to dagiti deraas dita. Kalata naging ginit itay, Papa. Naigalis ti saka nagkat natinag. Anya? Kad in-report mo ka din iti masaknan. Kasano no awanan biyag na? Sana mabalin, Papa. Itala nga nagpa-share kami. Kastoy pa'y tinapasamagkan ko, ana. Oh, awan lati di kar aramidan. Oh, sapay kuma, tasan ang nagrabyan. Oh, Nancy, apay adi ka makaid na. Kan, apay nga inapot mo ti barukong mo. Diyak nga ron maawatan, nanang. Nadagsan kan ang kabakaba ti barukong ko. Ay, amangan mo't no addan sakit mo. Ay, ingka agpakita iti doktor. Apay ani Greg adagos tinalagip ko, nanang. Apay ngay. Amangan no iliw mo daytan iti asawam. Kasta nga ta, nanang. Anya pay ngay no di kasta. Iso siguro ti kanayon nga adda di ta panunot mo. Manipod nagpawit. Saanan nga'y mauawag. Umawag to siguro. No adda manen maurnong na. Manu alawasan. Ngamawan pa'y lang ang puot ni Greg, Papa. Nagado asugat na. Nagdakkel pa iti sugat ti ulo na. Kasano da ito yan? Kasano nga ipakamuta ka dagiti pamilya na? Kuna ti doktor nga awan kanumot tinadangran iti utak na. Ngamapay adi mo ila makapuutan. No kasta, maya ti resulta ti CT scan. Wan, Papa. Na x-ray kan na ultrasound ti agduduma apaset ti bagina. Nagararamid ka iti parikot. Apay ngamin anapan kayo ijay. Kadelikado ijay. Saan kumaan natin no saan ang nagginginid, Papa? No saan kayo anapan ni Jay? Saan kumaan natin uray nagginginad?
Apay analiday ka. Nakatapaya ka pa dito'y papag ti arubayan nyo. Nang lipatan ti asawa. Di na ko nauawagan. Sikan ati umawag, nukas jay adi nakaawagan. Saan ko pulos ang maawagan? Agpawit ko man. Tapno malpasan ti balay mi. Agpaw ito matla siguro Ay gayam, ada ibagak. Ang mga no pumanawak pa'y dito'y away tayo. Ha? Tapay. Inawis naktigayim ko. Agkasapulan da kano iti serbedora iti restaurant. Kasta ka di. Awan nga rudan tigayam ko dito'y away. Pasare agawid akmat laeng Sa anak mo't ngagnaad ijay. Inaklag trabaho. Nabayag basitan dito'y ICU ni Greg. Apay adimat lang makapuutan. Iha, kasanong ti pasyente? Saan ka di pa nakapuot? Kagap-gap po ti doktor dito'y paman. Kunada ang makapuot tumat lang. Tamayat kanumat dagiti resulta ti amin a laboratory na. Kung na jay doktor ang nasabat ko, posible ka no amnesia ti pasyente. Ma-amnesia ko na yo, papa. Saan mo't kaya sigurado? Depende dahi ta inton makapuot. No dapay lang lagip na itinapalabas. Nasaysaya at matgit din makalipat. Tapno saanin nga agsubli iti pamilyana. Apay adi ka ang tagariya. Naamiris mo ka di? Ano saan kayo anapan iji aparke? Kat awan da ito'y aparekot? Imbag tanagawid ka man. Iji ospital ti kanayon ngayan mo. Impyar ko pa iti nurse ni Greg, papa. Nakisaring taak, akitaan na pa'y kabayatan ti kaawan ko. Adan sa bali apaka kumikumam. Saan na natin negosyo? Jakmat nga rod ang mo akas jay ti mapasamak, papa. Imbis nga iso ti talkak amangi daulo kadagiti trabahador iti bangunak a negosyo jay Pinas. Kastoy mutan tinapasamak. Barang maimbagan tumatlaang papa. No di pa'y lamaimbagan. Remedyok nga ipakamo kadagiti pamilya na iti Pilipinas. Pangasim, papa. Umimbag tumatlaang ni Greg. Saan nyo pa'y nga ipakaam mo? Ni Greg, nagkutitiima na. Greg, mangmangagnak ka di. Nagmulakat. Ming-ming-mingan nag. Pindutag ti Basya. Tapno umay ti nurse. Sino ka? Ayan ko. Agyaman, nakapuot ka matlangan. Arakupan ka man. Sino ka? Apay ngayon narakop na ka. Siyak ti asawam, Greg. Nabayag anak ko matos ka. Ita, nakapuot kan. Asawa? Narakop na ka. Kasla matanda na nga dan nangarakop kanya ka. Saan akas kan ka ti bagina? Di ka di mailiw kanyak. Tadinak mat arakupan, Greg. Greg, tinagan ko. Anya tinagan mo? Siyak ni Korang asawam. Kasla malagip ko. Ti sigod anang arakop kanyak. Kasla ti dog tibok na. Ngam sika. Kasla pukis ti lalaki ti pukis mo. Kasano ko mga asawa ka. Ni apay, saan mo kada apalpasan day tabalayo? Pimasyar kagayam dito'y away tayo. Insardan ko, taawanan busbusak. Nang lipat namin pinsan ni Greg. Sumagmamano abulan nga awanak. Di pa'y kadi mawakan ka? Kung saan na nagpauit? Saan nga ron? Kayat ko ti agtrabaho. Tapno ada pang lepas ko iti balay mi. Apag iso,
Kasapulan ti ayan ko a restaurant iti servidora. O may kalaangan iti syudad atag trabaho ka ka servidora. Umayak nga ron. Tapno maadaanak mat iti trabaho. Barang makaurnungak iti igatang ko iti simento apang lepas iti balay mi. Kunan ni Nancy, asumurot ka no kanili sa ijay syudad. Kasapulan ka no ti boss na iti may sapay a servidora. Ay, naalas a kitaan at yada asawa na kat agser ka serbidora. Sayang mat. No saan amalpas jay balayda. Sinalbag tumot na dya agreg. Apay ngaya di mo't la umawagan. Di mo't lagpawitan tapno malpas ko man ti balayda. Ador, saan nga ta? Nga addadakas a napasamak kan kuana. Nabayag basitan adi imawag. Napanan ka din ni Nancy Bayaw. Dinamag mo kumakan ko na, di nakitam. Adayuda ngamin idinakitak idakan ni Lisa, Bayaw. No interesado ka ang mga mono na panan na, inkadamagan kan kuana. Adayo nga rod idinakitak. Kasano kumadamagak ngay? Damaga minton sumangpad. Apay aya, asip-siputam ni Nancy. Dinamag ko laang mat. Saan kumot asip-siputan, Bayaw? Panawan ka pa'y, tada importante nga ramidag. Suplado alakay. Inakat ka no surutan ng tainakdamagan. No damagan ti chismo sa akabagis mo no napanan ni Nancy. Saan mo nga ibagbagaan na pan nagsirag? Dinamag nakadikan ka. Wan, ang imbaga ka ni Nancy ti pagdamagan na no napanan na. Saan ka ngagbindot na mangibagakin ko na anapan nagsirag ni Nancy, ha? Unay lakat ni Sonia. Adala makita na. Ay, umandar matan ti kinachismusa na. Ang mga nadasiding iti murdong ti dila na niya kabagis mo. Na, anya ti koneksyon ti siding iti kinachismusa na. Gatel, ti dila na. Saan ang makaid na no awan ichismis na. Imbaga ti doktor, adandani ka kanun Romuald. Romuar, sa dino ti pagawidak. Awan malagip ko. Kuna ti doktor, aga po iti aksidente. Nalipatam tinapalabas mo. Inino to kanu nga agsubli. Apay nga do ti piglat iti bagik. Anyat napasamak. Natinag ka iti daraas, idi nagingginad. Natinagak iti daraas. Wan, imbag ata daak akadwam. Nagpaarayat na kadag iti masaknan. Inyag kan binantayan ka dito ospital. Nabayaga kon ditoy? Wan, naimbagan pa yan adag iti sugat mo. Unak no saan mon amalasatan. Tanabayag ako matos ka. Hello, Iha. Nakaawag ka man. Kumusta ti pasyente? Nakapuotan ni Greg, Papa. Naamnesia nga agpaiso. Imbagak asyak ti asawa na. Anya? Imbagam nga asawam? Mauyong ka kadi. Please, Papa. Italaang agragsakak. Saan ka kumamot atubang? Kat, anya ita ti planom. Agawid kami ijay balay no pagawidanan ti doktor, Papa. Ngam di to pabasulan no agsubli ti lagip na kat panawan na ka. Saan aday ta ti panunutak ita, Papa? Mabayag pa'y amapasamak day ta. Anya? Mabalinta ka nun ti agang with Greg. Agsublitan to kanu para iti follow-up check-up mo. Sa dino ti pagawidan ta. Awan malagip ko. Kasano nagbalin nga asawak daytoy a tao? Awagak ti driver, taumay natasukunan dito ospital. Oo, api ka di ama ikulkulang ka. Pilpilitak alagi pun tinapalabas. Ngam awan malagip ko. Kasano ti panagasawa ta? Saan ka kuman nga agpanunot pa'y? Kuna ti doktor, asumakit ti ulom no pilitam tagpanunot. Nupod nung asawak daytoy.
Apay ano mabalin ket jak kayat ti sumurot kan kuana. Ang papanak ko ma. Ket awan malagip ko. Ada ijero ti driver amang sukon ka data. Ala, umay ka. Rumwartan. O sige, rumwartan itilugan. Tamapantan di tabalay. Daytoy ti balayo. Balay tayo, Greg. Saan ka kumangagbabain? Ibilang mo abukod mo abalay daytoy. Asino ka di ti kadwata di ta abalay. Ni Papa, kandag iti katulong. Katulong. Ada katulong ditoy. Umunag takit yan. Awan ti adupay asalutsod. Ala, umunagtan, taagid da ka iti kwarto. Amang ano, agsakit man ti ulong. Nasingpet na ito yung babae. Ang apay nga awan ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Agpaiso ka diti bagpagana nga asawa. Iha, nanipanam iti pasyente. Apay adito'y balay tinangisang patam. Please, Papa. Saan ka di ang nagsaritaan tanday to eh? Saan arumbang tinaramid mo? Iti kumadagos na tinangipanam kan kuana. Kaya't yu ka di nga aglidayak, Papa. Saan kumaada kayo timangtad iti pagladingitak, Papa? Basta, agyan dito'y ni Greg. Nangag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso anangag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan ko nga asawa day ta babae. Agam apay nga asikasunak. Agam... Oh, apay adyak amu ti papanak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namnisya ni Greg, kat pinagparang ni Cora nga agasawa da. Iti sabalya bangir, kayat ni Nancy ang makaurnong iti kwarta. Tapno mailepas ti balayda, isu asim murot kanili sa ijay syudad, tapno mangged. Kabayatan na, nangag ni Greg ti saritaan dagiti agama, adaleo kan Cora. Naduktalan na nga rod, asaan apud nung agasawa da kan ni Cora. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nanggag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso nanggag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan kong asawa day ta babae. Ngem, apay nga sa asikasunak. Jak amo ti papanak. Agpamarangak nga awan tinanggag ko. Ajak pa'y amo tinapasamak. Dito iti pagdagusan, dagiti serbedora, dito restaurant. Anong san tayo ata may dyan nalipit? Kalpasan ang maurnos ta dagiti gargarita. Mapanta ka di iti boss ako nam. Wana, tap mo ibaga na, no kaano ka amang rugi iti trabaho. Sigurado nga ta nga alaan na kakaserbidora. Sigurado. Tainyawag ko kunkwana, akadwakan nga aplikante. Inta nga rodan, tapno makasarita ta ti boss. Alaang basi ti foundation ko. Tag make up ka pa'y mata. Tapno napintas ka asumango kadakwada. Agbaliw ka di pa'y ti itsurak no ag foundation ha. Isumat lang. Napintas ka matkit di Kas kalabalasang, saan amadlaw nga da asawam. Nasa uni, Greg.
Nga atidog ka no ti buok na tinangarakop kan kwa na iti. Idin to tasyak. Kat kasla pukis ti lalaki ti pukis ko. Paatidog ak ti buok ko. Tapno di na kunain asabali ak. Iha. Apay apusipos ka apusipos iti sango ti dakkel asarmeng. Kwa papa. Masapol nga agpaseksi ak. Tapay. Ay na, sipod ubing ka. Talaga nalukmag kan. Tanalaing ka mangan. Kaslagilingan day tangiwat mo. Kanayon ngagngat-ngatingat. Apay, kalding ngagngat-ngatingat. Manipod ubing ka. Nasustansya dagiti ipapaunag mo. Iswa nalukmag ka. Ay, basta. Agpaseksi ak. Tapno saan amadismaya ni Greg kanya. Anya? Kasanon, no agsubli ti lagip na. Madlaw ko kat ininot nga agsubli ti laing mo nga agluto manan. Kaya't ko asika ti talkak, ijay Pinas. Agyaman ak, sir. Parekot ko lang. Tapay adyak malagip ti napalabas ko. Dumtang to dayta. Inyawag ti kontraktor. Adandani kanon malpas ti pasdak nga ipatpatakder ko ijay Pinas. Ipatpatakder ko na yo? Apay anay kulang ka. Kaslad da malagip ko. May papan iti ipatakder yo. Saan nalawag iti lagip ko, sir? Nakasagana ka ka din. Tanumalpas ti kun ka restaurant ko ijay Pinas. Sika, timang supervise. Pinas. Anya na ita, Pinas. Pilipinas. Tinagapuha mapagilyan. Ijay iti pangibangunak iti sabali a negosyo. Boyfriend mo ka di dayjay? Kanayon nga umaymaan dito restaurant. Wan, agtrab-trabaho dita asidag ti pasdak. Aglaklako da iti agduduma atela. Kasta ka di? Kukuha ka di tilaklako da? Wano, trabahador di tapasdag ako nam. Trabahador. Ngam no daduma, may destino iti sabali nga ili wano syudad. Nalawa nga ron ti sakupan day ta negosyo. No adapay iti sabali nga ili kan syudad. Wan nga rod. Ado, ti pagitil-deliveran da. Di nakakadipay inawis nga agkalaysa. Saan pa'y? Taagor nung kami pa'y. Tapno adamat maornong mi sakbay nga agkalaysang kami. Nabayag basiton ajak makikita ni Nancy kabagis. Si Kapa yung taglablaba dito yung karayan. Ayan na ka di. At dalain na si kaso na biit. Umay tungot laeng. Anya ngay day tain na si kaso na. Kat pagbiyagan na narigat no agigan laeng ije balayda. Ay, huwag ang sa dino ngay day ta. Basta, isaganaan na ati masakbayan da. Tawan pa'y anak da. Nadamag ko asaan ka nung awagan ti asawa na. Insukat na ka din. Ay nakabagis. Nakaamuam ka di manen iti dayta at chismis. Nakaamuan man nga tan ni Sonya. Asaanin nga awagan ni Greg ti anak ta. Nagandar ka di manan ti anda siding ti murdong ti dila na. Mas daawak nga rod imbaga na ti kasjay. Kasjay samot na di at chismosa. Maamuan na amin na mapaspasamak. Uray saan na akarroba. Adayo mo ti balay na di ti balay. No kasano anaamuan na Alangan mo't ani Nancy tinangibagakan ko na. Ay, alwadam ti agimbat iti sao. Iti kasya klase ti tao ha. Wen lakay. Awan ti imbagbagakan ko na maipapan ka ni Nancy. Amkak ngamin nga iwaras nan tumanan. Ay, no kasta lang ti aramin mo, maarabis ko na itasungaw. Apay ka di nga pampanunot ka manen.
Amangan no agsakit manan ti ulom. Ada nagitibanag ang malagip ko. Ngam, sana nalawag. Saan mo apilitan tapno saan nga agsakit ti ulom? Madanon tulat tatipan nakalagip mo. Mariribo ka nak. Kaya't ko ang malawlawan ti amin ang makitkitak iti tagtagainap ko. Tagtagainap? Saan apod no ti tagtagainap? Kanayon nga da malagip ko. Ngam saan ang nalawag. Kasla tagtagainap adyak maiwaksi. Saan ko man nga agsubsubli ti lagip na? Amangan ket di no pumanaw to. Aging ka di dito ayan ti trabaho ta? Kat saan mo ang mailiw-liwag ti iliw mo iti asawam? Madanaganak. Amangan no ang damat madi ang napasamak na. Awan mat siguro. Impakam mo ko mat employer na iti imbasi no adadaka sa napasamak na. Wan matkit di makapadanag mat no kastoy asan nga umawag. Diyak mat nga rod makontak. Ni, adda umunag dito restaurant. Inta sabdun. Ijay ka may sa alamisaan. Ta ijayak mat sa bali alamisaan. Kabalam samot ng timang supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguro, sir. Basta natulnog dagiti trabahador. Awan parikot. Mapanak manan ijay Pilipinas. Kat makaamo kayo pa dito restaurant. Wan, sir. Naawisan na ka ni Cora at tila papapanan nyo. Saan ka nga uman mo ko? Matungpal, sir. Nasaya at sika tinutukak pa dito restaurant. Sika ngamin ti makita ka mapagtalkan. Jak dadailan ti panagtalakyo, sir. Napanin ni Papa iti Pilipinas. Malmalpas na kanon ti pasdak nga impakontrata na. Pilipinas? Taga-ijay ka nun ni Papan. Napnapan kan ijay? Idi ubi nga. Nga manipod makumikom ni Papa iti negosyo na. Nabayag asaan anap-napan ijay. Itala ka di ang mangibangon ni Papam iti negosyo na ijay? Wan. Sapay ko mata makapantantumat ijay. Ijay tanton nga agyan. Apay nga ta, jak kaya't akadwa da ito tao. Anya nga ta ti pakasaritaan. Ti kunkuna na nga agasawa kami ka no? Ay na, imbagta na sabat ka bayaw. Adda ka din ni Nancy. Pakasik naram ayan no addawan no awan ni Nansay. Agdamdamag aklaan mo. Diyak ngamin makitkita. No saan mo ang makita? Saan mo asapulan kanyak? Ta saan ko nga iduldulin ni Nansay? Apay asapulam. Imbagak ayamot nga iduldulin mo. Apay nga raw na sapulam kanyak. Nagiti anak mo ti into naram? Saan kat ati anak kaw? Taga. Pimanaw ti suplado. Mabalin la ko mga ibabawi ti kabsat ko tapno maawanan lakit nga rod iti asawa. Soron ko. Impyar ko ti restaurant iti may sa kadag iti matalag at tao. Inta ko magpasyal. Lading itak. Ngam, impyar kanyak ni sir ti restaurant. Jak kaya ta madadal ti panagtalag na kanyak. Mapyar matinang italkak. Awan pagdanagam. Intakit din. Awan oras ko ngagpasyar. Mangawis kan iti sabali akadwam no kayat mo ti agpasyar. Kayat mo ka di asabali a waiter ti kakuyog ko, Greg. Ora asino kadakwada. Di da kan anwan. Masigurado ko dayta. Sinalpag. Awan anyaman na kankwana. No makikuyog akman, iti asino man. Mapan ka kadi nagpasyar? Mangbili nak iti kadwan. Wano, sikan ti agpili no asino ti kayat mo akadwa. Saan akon amapan agpasyar? Buisit. Nakita ka naragsak kayo iti kayan ayat mo. Mabayag ka di pa iti panagkalay sayo. Mabiitin Ngam, numalpas ti kalay sami. Saan akon ngagtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagi balay kan, kasta ka di? Agyana kanulaangan iti balay, tagisturak. Wow! Imbagman, tada pagpuunan yung agistor. Kat, mangrugi kami pa ilaang iti basit nga istor,
No lakit di mayat ti istor, mabiit a dumakkel no ado ti aggatang wenno parokyano. Iso na laang ta ijay purok dati pagyanan mi. Kayat mo asawan. Panawan nak dito'y restaurant nga ayan ti trabaho ta. Sana bali ata kanayon tanto nga aginawag. Adda kayon, papan? Kaano amang rugi ti negosyo yu ijay Pinas? Kaya't kumatimapan ijay. Mabiitan. Kaya tinton mapanak manen ijay. Dagiti masapsapol iti kusina ti gatangan. Madama ti aramid da kadagiti lamisan. Mapanak tumat ijay inton mapan ni Greg. Duang kami amang imanihar. Umuna ni Greg. Agbati ka pa'y ditoy. Tada ito'y negosyo ditoy, ti manihar mo. Ngam inton adda kayo ditoy, siyak matimapan ijay Pinas, papa. Nabayag adidak impasyar ijay Pinas. Makitan to. Adda yung patakder ko a restaurant ijay Pinas. Kat ijayak mo tinamangalay ti servidora. Kasano ngay numadida, papa? Kasano no napudno da iti boss da? Madida nga ta. Nga uray ibagak, anangat nga to, titad ko asweldo da. Ne, adan samot iti saag tinagsardeng alugan iti batog da kabagis. Ay, inakman kita ang bareng adda pakairanudan. No, diya ka kamali. No, simento ti diskargada. Kaslaninan si Jay makita ka nakatakter iti iti. Isulakit de tigin matang iti simento. Jay pino andarap ti isarunoyo nga i-deliver, paraw ka. Nay, adaman gaya man materialis yo Ay na, dandan ni malpasan ti balay mo, Nancy. Imbag ka pa'y. Ay, da kayo matgayam, ante. Ay, umay kayo dito eh. Intayo agmerienda di tabalay. Ada ginatang ko a soft drinks kan naimas at tinapay. Ay na, nagsayatan basang. Oray may sa tikana ka, nukaskan ka. Ada libre ang merienda ko naman. Ituloy yo apalitadaan ti balay. Tagsubliak pa'y ngagtrabaho ijay syudad, tatang. Saan mo nga'y bagbagay kita dyan sidingan ti dila na kain kagtrabaho, Asino asidingan ti dila na, tatang? Sino pa ingay? No sana ni Sonia at Tarabitab. Mamati kayo at tarabitab ni auntie, tatang? Itinsamot sa nga pulo nga imbagana. Nasayat no, dadwa apod no. Iso nga rod nga'y bagak asidingan ti dila na. Sobra, ti kinatarabitab na. Ay, umayon ni auntie, tatang. Nangagnan samot imbagayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang nagbigreg ti saritaan da Leo kan Cora. Kat naamuan na, asan apud nung agasawa da kan ni Cora. Iti sabali abangir, sumkan ti iliw ni Nancy iti asawa na. Kabayatan na, at dadagiti banag ang malagip ni Greg, ngam saan analawag iti lagip na. Iti matayan da ador, at da pagsarsaritaan da kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isungarod nga'y bagak asidingan ti dila na. Tasumbra ti kinatarabitab na. Umayan ni auntie, tatang. Nangagnan samot timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam. Ay, ang gatel nga ron manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya di sidingan ako na ano. Ibagayo nga mo't kanya. Jay man taraken ka ng awanan bain.
Kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga asaw no pusa. Agkakalong ka na. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas jay kano tinangisit ti sungo na nga aso no pusa. Agkakalaw. Wan! Ada ka di taraken yo akas jay, auntie? Ay, uwan. Jay may isa nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalong. Imbag tadi mo pang oran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ije Pilipinas. Kat sika manan tinutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen, sir. Mabayag kayo kadi ijay? Depende. Saan ko may baga? Barang makakita ag ijay iti mabaling nga agpaay ka serbidora. Adamat siguro, sir. Kaya tibilin ko. Saan wa panawan ti restaurant? Ure awisin na kanikora. Ispold nga min dahi akora. Matungpal, sir. Kaya intunanayas ti amin ije Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita kadagiti kakadwa makro. Kaya tiyo sawan, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat si Maranta ka. Ada ka di rumbang ama amor? Imbaga ni Papa madanda ni kanot ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyugak numapan ka. Umununa ka no. Sumarunukan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa'y. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, numalagip ko ti amin. Ket saan ko gayam nga asawa daytoy. Nalpasan ti kalay sami. Mapan kamin ijay lugar ti asawak, sis. May kawak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto mo't agpasyar ijay lugar ti asawak, ah? Makapasyarak tupay nga tayo jay. Sika ati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko maata mairan na nga agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Yung kagpasyar ijay lugar tayo, awagan nak. Tapadasak mati agpakada ka ni boss. Sige, kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikanta mo't ati gundaway nga giniliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na. Ang mga nodan sa baling asawa na ijabron. Ay, kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan adagos ni Greg. Ang mga no adamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apay nagbayagan di mo't la umawagan. Ada siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga no babae mag. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo no anya talaga tinapasama. Adak manan dito Pilipinas. Adak iti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no ada maalak nga agbalin a serbidora. Obserbarak ti alisto nga agkunay. Ato iti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi ditoy, sir. Nabayag ka ka din dito'y a restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taala ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamaga ka. Anya ka di jay, sir? Nakitam ka din, ti kaipatpatak derapasdag, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka di jay apasdag, sir? Napintasan ti balay da Nancy. Impawitan da kadimat laangan kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan daw, no saan? Awan ka di ti bibiyang mo kadakwada kabagis. Saan mo't akasta?
Ang jak kaya ti agbalin aman nakibiyang kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo, kabagis? Adda dagiti rumbeng abyangan. Ngem adda met limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket agalak iti crew. Adan to ka kompetensya to ipagpapaaya ka restaurant, sir? No kayat mo. May sakan to akro ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dit imbagayo, sir? Ingato yu ti sweldo? Wen, miss. Mailukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka ka dagiti alaek a serbidora. Ha? May saak nga laan yu, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka serbidora. Awisam, ta umalis kayo ijay. Sige, sir. Ngam, ingato yu kadimot ti sweldo da, kas kanya? Wen, basta dampadas na ka serbidora. May kayo ag-apply ijepan na ka opisina ti pasdek. Imbag man ta nakaawid ka manen, anak. Ay nalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapaaya ka restaurant, nana. Apay dahi ta apasdag, ako na. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na ka no akas serbidora jakin kukwa. Nayunan na ka no ti sweldok nang. Kasano anaam-amom dahi ta akin kukwa, ako na. Parukyano iti pagpapaaya ka restaurant. Naira na asyak tinang serbikan kwa na. Imbaga na ang mga wisak ka no iti addapadas na akas serbidora. Inawis mo ka di, dagiti kakaduam a serbidora, iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladaduma, nanang. Narigat mat no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti pan na kailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan na kailukat na. Ada isingasing ko. Tapno maamuan ti adu a tao ti pan na kailukat ti restaurant, sir. Anya dayta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan dayta radio station. Nalatak ka di dayta radio station. Nalatak, sir. Iso ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino dayta. Tamapanak iti dayta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunin a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat nga agpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir dayta. No ado ataw ti makamo. Adumot ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan itchay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngam imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na itchay. Sapay kumanta saan nga umanugot ni Sir. Jack kayat akakuyog da ito ya tao. Nadamag kong agtrabaho mo't gayam ni Nancy iti syudad, bayaw. Dakas ka din agtrabaho, ipag. Imbag na jayan, ngam ti manugtugaw diti away, wano agchismis ngagmalmalam. Ay, wun mo't kit di Awan mauray a piso, no adalaang dito'y away nga awan pakitang danan na. Iso anapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta para iti masakbayan na. Inawis na kumamat di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmalam ang nakasango iti sarmeng. Imbag ta saan ngagmalmalam ang mapan makimarites. Ay na, baligi ti umunang aldaw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baynangan. Wan nga rod, sir.
Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod kadag iti tattao. No nakamwanda iti panakailo ka ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir? Mayat nga rutin singasing ko. Ket gapo iti dayta. Ikan ka iti bonus mo. Agyaman unay kada kayo, sir. Aramidak tinamnamaag kapag sayatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant. No kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papanan niyo ka di, sir? Kung amin. Adda pa'y negosyok iti sabali a pagilyan. Addan total kak nga umay dito'y amang kita kadag iti paraluto dito'y. Kasta ka di, sir? Wen, kat si Kanto ti assistant na. Pasaray, agyan ka dito'y opisina no awanak. Kasta mo dya umay nga ibaon ko dito'y. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away, basang. Nadamag ko, dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan niyo iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako no asino jay nakaibaga. Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho mo. Kasinsin mo mo. Sanda pa'y matngagal-ala iti servidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas servidora ti inala ni boss. Ay, bagamutan ang adapadas na tapno alaan da. Nalakalaang mo ti ag servidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da. Ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti ag servidora iti sabali a restaurant. Tapno adapadas na. Kat nalaka ang makastrak iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sabali a restaurant. Ada ka lang arudon akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, auntie. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo. Iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? Wan, sir. Nalaklak ti presyo tayo kada order. Masigurado kung ad-ado ti umay mangan dito'y, sir. Agsipod ta sika ti makam mo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. Wan, sir. Iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ti presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy. Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ngam binaybay anak. Ay, handakkel ti pukaw na day ta lalaki. No binaybayan na, tikasken ka ama diskarte iti biyag. Umay ka nun ni Papa dito'y, tasikati sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan iti Pinas ang naggapwak no kasta. Maragsakan ka amang panaw kanyak dito'y. Maragsakan nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak iti Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang nagsubli ti lagip ko. Nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Diyak mo ti isungbat ko iti saludsud mo. Amumat, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnata dagiti papeles mo, tamapan ka ni Pilipinas. Ije kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na, sir. No sisyak lang ti baon nyo ijay. Amangan no, jak pa amo ti turturungak ijay, sir. Nalipata kami nanda dyan naggapwak. Itamit laeng. Awagak ti gayam ko ije embassy. Tapno mabibiit, ama ipagnati papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo tin tinaggapwak, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam,
Di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang pauluan. Napudno, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Itamat laeng. Awagak tigayam ko ijay embassy. Tapno mapibit ang maipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo't langin ti pagilya na naggapwak, sir. Dalaka lang nga ipag nadagiti papeles mo. Tayo man ko kadagiti gagayam ko ti embassy kan airport. Ita lang nga mariknak ti gagar ko amapan ija Pilipinas, sir. Ket sapay kumatasaan mo asayangan ti panagtalag ko kan kaya restaurant apag trabaho mi ijay Pilipinas. Ada nasing patababaya mang tulong kan kay Jai. Hello, Gayam. Imbag man ta nakaawag ka? Kayat ko nga'y padamagkan ka, asabalin a restaurant ti ayan ko ita. Kabarbaro a restaurant dito'y syudad. Apay manaw ka iti sigod ang nagtrabahuan ta. Nangat nga to ngamin ti sweldo dito'y. Sa dino ka di dayta? No nang nagmutinay patalastas iti radyo a kabarbaro a restaurant, isuday jay. Kasta ka di? Katala nasaya atay makar ka. Tako namot anangat nga to ti sweldom dita. Nadano nanti papanyo kini papa iji Pilipinas. Maragsakan na. Tamakapana ko na ija Pinas. Maragsakan ka. Idin to tamalidayanak mat. Papay ko ma. Agragsak kakit di. Tao maduman ng tinegosyo yo ni papam. Ti kaawan mo to ti paglidayak, Greg. Maikangwa kan aglidayak no awan ka dito. Kasta ti damo ha. Ang amin to nagbayag. Makalipat ka matlaeng. Apay makalipat ako nan. Ah. Umayak tumat ijay. At datan dito'y Pilipinas. Aglugan ta pa iti pas. Sagbay ang makadanon ta iti syudad nga ayan ti restaurant. Kasla, naglugan ako ni tikas to eh. Ngem jak unay malagip. Talaga ang naglugan ka. Tasaan ka makadanon iti sa bali a pagilyan. No di ka aglugan iti eroplano. Kasla tagtagainep. Alaglagipet. No kaano kan kasano, sir. Ininot to nga agsubli ti lagip mo. Saan mo apilitan? Sapay la ko matagsubli ti lagip ko. Tapno malagip ko ti pamilyak, sir. No kumata malagip mo ti ili kan pamilya ma. Mabalin nga inta sa pula. Ni Greg ti kadwa ni Sir sumungad. Kitaag man ti reaksyon na no makita nak. Nancy. Yam amok ti tinalag ko di pimanawak dito. Greg. Isu ni Nancy. Isu ti kadwam intun mapanak mana di J Taiwan. Maragsakan na ka makamamukan ka, Nancy. Ming anak. Nga kasla di nak am mo. Anya da ito eh. Pudno nga ta di nak mabigbig. Oh, Nancy. Kapay ati ka agtagari. Kasla nas daw ka nakakita ka ni Greg. Kwa, sir. Kunak nga mino iso ti am mo. Sa bali mat gayam. Mala. Da kayo pa iti makamu dito. Ta importante. Ti inyawag da apapanag.
ni Greg. Mailiw ako na ikan ko na. Kaya't ko nga arakupan. Nga apay akas to eh. Nancy, apay aming mingmingan na. Adarugit itirupak? Awan, Greg. Adala malagip ko nga importante iti biyag ko. Nga, lipatan yun ti amin, sir. Apay makasangit ka. Ada na ibaga ka madi? Ada ka din, madi napasamak kan ka iti napanam, Sir Greg. Apay nadamag mo dayta. Awan, mat. Sige, ado ti tao nga umunag iti restaurant. Inakdamagan ti order da. Dagiti balang asabong iti kabakiran. Iso dagita adda dito'y siya. Dayta asabong ti umuna nga intad kanyak ni Greg. Sabong iti kabakiran. Gumatangak man. Ikabil kunto iti pan naka-opisina ti restaurant nga ayan mi ka ni Greg. Ikabil ko iti flower vase. Kalpasan na. Ikabil ko iti lamisan dito'y pan naka-opisina. Anya dayta? Kasla... anay ko. Anay. Apa yan, Sir Greg? Anay. Apay nga inaput mo ti ulom. Kasla dakalata nalagip kung may papan iti sabong. Ngamsan analawag iti panunot ko. Pangasim man. Ibagam kanyak no niya tinapasamak kan ka itinapanam. Naksidente hak. Kat naamnesia kano ko na ti doktor. Iso ka diyan nalipatan na, Greg. Anyat kahit mo sawan. Amunak? Asino ak? Asino dagiti dadakkel ko? Oh, friend, nakaawag ka mat. Itaman pa'y? Ada dito ni Greg. Ha? Iso ti katalag ti boss dito yung restaurant. Ngabdi na kun mabigbig. Anya? Uy, imposible mo't dayta adi na ka mabigbig. Na-amnesia ka no, sis. Anya ti aramidag. Mailiw ako na ikan kwa na. Urayag ang mabigbig na kumamahat. Ikwa, manggipakita ka kadagitin nakalalagip apasamak. Barang malagip na. Idi nakita na ti sabong ngayon kabil ko iti flower vase. Kuna na nga da malagip na. Ipakitam amin ang nakalalagip ang napalabas yung kwa na. Iti kasta, malagip na ka. Paborito na idi ti ginataan abisukol. Irwar ko man to'y inlutok. Ayabak, taagsango kami amangan. Ikabil ko iti lamisaan. Umay kan, Sir Greg. Ramanam to inlutok. Anya dayta? Ramanam Um, Sultupam day tabi sukol. Naramanak daytoy na. Agam, jak malagip no sa dino. Kan kaano. Ituloy mo lang tatiag sultup iti bisukol. Barang ada malagip mo. Tisabo nga yung kabil mo. Iti flower base iti kalman. Kasla popular kanyak. Daytoy manen bisukol. Kasla manen popular. Asino ka? Mabalin ka di nga ibagam no amunak. Saan mo't anagawid itaabulan ni Nancy? Agawit to siguro Amumad nga impyarda ken kuha na ti restaurant na pagtrabahuan na. Kunana, nga adda kano ipantibos na akadwa na ijay a restaurant. Amangan mo't no istrikto na iti akadwa na. Iso asa na basta makaawid dito. Siguro iso asaan ang nakaawid. Ay, maikawak lakit nga road, no mabayag adi agawid. Anya nga yun ang damot nga ron trabaho na. Pangasim,
At dalaki di pa kayo naigam iti biyag ko. Ada irwar ko. Kat mingmingam analaing. Sige, irwar mo nun niya dayta. Mabit lang ha. Ada itibag ko. Atoy, kita Sir Greg. Ladawan ti nagkasar iti karayan. Siyak da ito'y lalaki. Kat, sika da ito'y babae. Lagi pa Greg. Imbagam idi asaksi ti karayan iti ayan ayat ta. Guri ka, ada malagip ko. Ti karayan. Juan, sika ni Nancy. Nabayagan na mailiwakan ka, Greg. Iso nga'y mayak dito'y syudad. Tapno makaurnongak iti panglepas iti inrugik nga'y patakder ko abalay nga'y bagam. Nancy asawak. Pakawanan na. No nabayag nga awan komunikasyon ta. Gapoy tinapasama kanyak. Sorry. Bayam nga araw ko pun kay tinayrot. Asawak. Dito'y kayo Papa. Mapanak ijay Pilipinas. Anya? Ang amanga no di kanto agsubli ditoy na makapan kay J. Pilipinas. Talaga saan? Bantayak ni Greg ijay. Lawagam ti sumungbat. Tasaan kat akasta ti panagsungsungbat mo. Apay kumaasaan? Ay, mo ka na, Cora. No anya ti kayat mo, ipapilit mo. Anya pa ngay, kayat ko nga ron. Da kayon ati mangimanihar dito tada kami matkin ni Greg ijay Pinas. Ang masurutam ka di pa itituturo nga medyo Pilipinas. Ay na Papa, nalakala ang amasurutan. Namin adu tayo matanapan idi ubi nga. Ipadakal ko tila dawan. Kat ikabil ko tila misahan ko. Saan ko nga'y nikat day taladawan iti bag ko? Di ti pangipapasak iti iliw ko. Nusum kan ti iliw ko kan ka. Kanayon ko aming mingan day taladawan. Agyaman akmat kan ka. Tayo ti kasya kaunday, adi ka inawagan, kat di ka simuko. Napudno ti panagayat ko kan ka, Greg. Nang namnamaak iti karim idi, iti igid ti karayan. Napudno ak iti dayjay ngayon karek, Nancy. Uray mano atawan ti aglabas. No napudno ti panagayat. Saan amanasanas iti panaglabas ti panawan? Pudno timbagam. Kasla karayan nga uray tambakam. Aglupyas tulata nung umato ti danong na. Dayto yun ti restaurant nga impatakdar ni Papa. Iti sigod nga ayan ti balay dalolak ini. Ay, umunag. Kat sa pulak ni Greg dito unag. Kuna tinagdamagak adito'y kano ti pan naka-opisina ni Greg. Umunag aklatan. Saan mat anak katrang katiruangan? Ay, idoron ko. Anya ti makitak. Ladawan ni Greg kat adda kaduha na a babae. Nagkalaysada ka ni? Saan ang mabalinda ito Sino kayo ka di, ma'am? Apay nga imunag kayo iti pan naka-opisina ni Greg? Siyak ti asawa ni Greg, ijay Taiwan. Adamot ang trabaho ti anak ko iti syudad, kabagis. Nasaya at mat kabagis. Imbaga, taadan trabaho na. Barang makasarak mo't ijay tinapintas agasat na. Tarigagayak mat ti panagbaligi na iti biyag. Ay sapay kuma. Saan danto kumamot nga itarayan? Apay kumamot nga itarayan da ako nam. Adang amin di tatikas la nakaswerte. Ngam saan mo't gayam ta
Malas mo't gayam. Ay na, lapdanak. Ta mga numaarabis ko ti kasangsangok akabagis ko. No kasta, sikat ti mangibagbaga nga asawa na ka, idi na amnesia. Nakaamam dita. Makitam ka di ti babae di taladawan. Siyak dayta, kat nagkalaysa kami, sakbay anapan ni Taiwan. Kaya't mo asawan. Agasawa kayo kini Greg. Api nga da ka dito opisina ti restaurant. Siyak ti dinutukan ni Sir Leo, akas assistant ni Greg. Ayan nga rod ita ni Greg. Aday dya kusina. Imayak laang ditoy. Tada na kay baga nga da simrek ditoy. Sige, panawan ka pa. Diyay samot agnagan ti Cora ti simrek ija opisina. Kaing ingas na tiladawan ngayong pakitam. Pinaypayso na ti simurot diti Pilipinas. Ang di kagdanag, tailaw-lawag ko kan kuana asikat ti pudno nga asawak, Nancy. Saan arumbang ti naramid na? Gaputan na amnesia ka? Imbaga na nga asawa na ka? Isugayam nga dayo latatirik na kan kuana. Ura imbaga na nga agasawa kami idi. Apay a pinagparang na nga agasawa kayo. Di na magkukun kuana dayta. Ang payaman. Intakit di. Agpakadatakan kuana. Tadamang bantay dito yung restaurant. Agawid ta pa iji away. Nasaya tay may ka. Tapno makapakada kami. In kami pa umiliw kadagiti dadakkel mi iji lugar mi kaninansi nga asawak. Pasensya kan. Adagayam asawak. Anya, sinurot ka dito eh. Ngam agpakada kayo. No sa anak an aksidente, nabayag ko maanagawid ak iji lugar mi. Itis sidong ti ay ayatak nga asawa. Sorry. Panawan da kayo, pay. Tagawid kami, pay. Ingkamin. Kamay kan, Nancy. Una yan. Awan gayam ti makarakrak itinapudno nga ayan. Ang subli aklangan ni Jay Taiwan. Bye-bye akida nga agasawa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Joseph Binawe, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.